Hlum.Naupang Pawisa Chhuh sak tuan man to. Voi ni thum thakwa sang ni som ni pali chmalama chemne na Naupang vawa Pawisa Chhuh sak tu chu chinga venga pa fainan mana police nan kol to. Police changa beng varn thu don danin voin chmalam khan dor pui venga Naupang kumkami dor thil lei holam chu mi papakhatin chemne na lo wawin a Pawisa ken lai Chhuh saka CCTV in Naupang Pawisa Chhuh sak tu tan lai alafua hei hi Facebook a thedarani. Lel sang puya kumsomli pasari chinga veng fapa kumsom pangami chuan Facebook Naupang Pawisa Chhuh sak tu thalak hi lam hufua chonhulama an dorbul vela akal chmuin apa shil nuwa an pa fa hianan manani an man nuwa police shatirin police nan lata ani chemne na Naupang vawa Pawisa Chhuh sak tu hilal rem ruata kumsom ni son of kap ruma champa electric veng tuna vai vakhon aizola ommek nein chalani thingkung tuin Delh Hlum Hlum.Naupang kumsom nga pakwa wife of Chanliana Samlukhai Aizol district chu voini thum thariat sang ni somni pali choma khan hwana akalna thingkung tuina Delh Hlum bengwar na thudon danin Hlum.Naupang hi an hwana fe turin apasal le an tunu ti nen kala an u naw nu lal thangi ti hwana peng koima sa in bawshula bai bing an zong lai chu thingkung ro uipum ai lian deuh tur thu chuan fuwa akong na ti thu asoya hunenge mochen an enkol nuwa aliam torlawin lal thangi ti thlama thiani Hlum.Naupang i ruang hi khwa pan pui ani to a zan ina lumen pui ni in naktuk chhuna vui ani yang